1-893. Katak eo jọteen in rainin ej ba, etke jej inepata im ṃaroñ Anij? Majen Kōpeḷ, Majen Ḷōṃarein Kōpeḷ, Majen. Ta me ekein jekin jerbal jān Jesuit, ak jekin kabuñ ke governor? Ej kiiō ñan riit ñan Baibōḷ ñan jọteen in rainin, ej ba, etke jej inepata im ṃaroñ Anij? Exodus 17, 2 ḷọk ñan 7 eoon. Im ej etal riit, ej riit āinwōt in. Im raar inepata ippān Moses im ba, kwōn letok limem men. Im Moses ear uwaak im ba, etke koṃij inepata? Etke koṃij mālejjoñe Irooj? Ak armej ro raar naaj maro, raar inepata ippān Moses im raar ba, etke kwaar āintok kōm jān Ijipt? Ta kōn kōm im ajri raṇ rein nejiṃ, kab men in mour rein aṃ ren maro im mejke? Im Moses ear jar im apeḷḷọk ñan Irooj im ba, ta eo in kōṃṃane ñan armej rein? Kiiō rej roñjake im kar eok. Im Irooj ear ba ñan Moses, kwōn āñinḷọk jet iaan ri-tōl ro an Israel im wanlōñḷọk jidik jān armej ro. Kwōn bōk joñan eo kwaar letok River Nile kake, inaaj jutak iṃaan ioon juon dekā ilo source eo an. Kwōn deḷọñe dekā eo im dān enaaj toorḷọk jāne, bwe armej ro ren ilọk. Im Moses ear kōṃṃan āinwōt iṃaan mejān ri-tōl ro an Israel. Im raar ṇa etan ijo Massah im Meribah, kōnke ri-Israel raar inepata im mālejjoñe Irooj, im raar ba, ta Irooj epād ke ak ejako? Exodus 47:2 ḷọk 7. Exodus 47:2 ḷọk 7. Jeṃaroñ jen lo ilo 267 nōṃba. 267. 267. Im ṃaanḷọk wōt. Ta in kōḷmānḷọkjeṇ, naan in kōttan in naan in Tame, Kareta, Ikōyanjo, Jekōn Jerbal, Ejabkōn Kabuñ Kaun. Ñe bukwōn ej lukkuun rọọl lukkuun riiti ioon ṇe ñan jipañ raelep in, im Exodus, 17 jebta, 2 awa ñan 7, bukwōn ej lukkuun bōk ilo part in. Ak jej ba ñe jen kūr bar ṃōttan eo jerọwiwi. Ba ñe jej kūr jikin kōttar in an, etan an, ilo jikin ko. Bwebwenato in, iṃōn ej manage ilo ad lale jān iien in. Kaṃṃoolol Anij bwe jeban bar āliji bwebwenato in. Naan in wōt, kajjitōk naan in wōt. Ej kōkōṇaan in, ej kōkōṇaan in juon kwōjarjar. Amen. Ekōṇaan jen bōran watōk juon aorōk aolepen naan in Tame. Bwebwenato in, ak katak in ej tōttōr eo me armej rein ej diwōjḷọk jān Ijipt im rej pād ilo āne jeṃaan. Kwōjarjar, o, ej amen, ej amen. Rej bōk ijeṇ ñan kain aorōk, o, jeṃḷaḷ, o, rej ñan wōjake me, ijekōn katakin wōjake me, Josep, piil, ñe karkar, ñe jabdewōt. Ilo tōre in, armej rein raar lukkuun marok, ejjeḷọk dān ippāer ilo tōre in. Ej tōre eo raar ṇa ko naan in aō, ej tōre in, im mālejjoñe. Kōn ta ko me rej iiooni āinwōt ilo katak in ilo ewōr ke jaar riiti, rej kwaḷọk ke ilo an Moses ear bōk er jān Ijipt, im armej ro nejier, barāinwōt menin mour ko aer, raar lukkuun marok ilo tōre in. Anjọ ṃōrā in an Josep, o, pier abbal, kōnke, Josep piil, Israel, anjọ ṃōrā, pier, kabbokbok ilo Kauno, o, kein, Josep, Moses, raar pād, raar wōr ilo taan Ijipt, o, wōr ilo ṃōttan, raar wōr ilo abbal, kōnke piil, kōnke ṃōrā. O, rai, kōnke, jabdewōt juon naan. Ij bar katakin ej ba, etke jej jijet tata im ṇa ko naan? Iban bōran bōran naan in naan eo. Tame, ḷein tai, tai in, iar bar, ak iar bar kabbokbok ko. Im armej ro raar ba ñan Moses, tōre in marok. Ilo tōre in ke raar ṇa ko naan, reṃṃanḷọk ke Anij eban kōṃṃan jabdewōt men in kabwilōñlōñ ko barāinwōt leḷọk ñan er. Rekōn bar rej ba, rej blame Anij ke. Ṃae ṃae anjọ, ñe rej iar bar, ak reṃṃan ke an Kauno, soton ej bar. Ak, ej kien rej me kọrọj ñan an. Ij, ij juon, juon. Im ilo eoon kein, jaar riiti, ej kwaḷọk bwebwenato in ke Anij ear ba ñan Moses, en bōk jet iaan ritōl ro aer, im wanlōñḷọk ñan juon dān, im barāinwōt bōk joñan eo, ak kōjepel river Nile, ak dān river Nile kake, im bar dān river eo bwe en tọọr. Ak ṃool an Moses ear juon ṃae ko, tami kaṃ eo, anjọ, in Israel kat, ṇa jān Israel, rej ṃōjin ko. Rej ṃōtṃōt ko, rej kajjioñ ilo jabdewōt. Ak ṃool Kauno ear kajjioñ Moses. Alé, joñan ṇe ke tọkiki, peḷḷọk Nile. Kowe, watao. Katuan eo, irae, ekwe, ilo ḷọk kaṇ, ṃae, kewōj irae. Ak, katuan irae. Ej ṃōṇōṇō tok kiki jekā eo bwe Peter en discuss an. Ej jekā eo bwe en kar Elōñ jet iien kōj armej jej mour ke Anij ej pād ippān iien otemjej. Jet iien rej inepata, jemaroñ ṃaanḷọk ñan Anij ilo aolep kain men ko me jej ṃōjṇọ kaki, jej oktak im ṃaanḷọk ñan Anij kaki. Ak jemaroñ ke Anij emour, jabdewōt iien ej jipañ kōj. O Israel armej, ke ij pād, ak jekōn jeḷā kwaḷ. Ke iu, jekōn ij wōt. Kab elōñ Israel ej kōṇaan ṃōṇōṇō kweilọk east kaoḷ. Ak o Israel, ṃōjṇọ eo, kaoḷ eo. Meḷeḷe in kapilōk lañ eo. Ak ñe jej ba ṃōk ke kōjjal, im ke kar, ke anjọ ej kōṇaan kweilọk kaoḷ eo, im elōñ Israel ej ba. Ilo iien eo ṃool ej tok jekdọk eo Jordan, armej ḷọk ej kōkkọḷe mej ke ewōr Anij. Anjọ me Moses tok kiki joñan jekā eo, o kiki kusta. Anjọ me armej rej ṃaanḷọk. Rej ṃaanḷọk ñan kaoḷ eo men, kaoḷ eo men ṃool, jabōn ke men ṃaanḷọk. Ekwe, ṃōkaj eo bar lukkuun riiti bwe bar lukkuun eoon eo me jaar riiti, ṃōkaj eo Exodus 20:5 eoon. Ak inaaj bōktok conclusion an katak in, ak jeṃḷọk in katak in, ej ba, Anij eban kōtḷọk kwe jān kwōle im maroñ im barāinwōt. Ṃōj iwōj jujjukle kaoḷ eo. Israel armej. Kaoḷ eo ej pād ṃōj jān Israel. Israel, Israel, Eḷaññe būroṃōj ej kautiej Mozilla. O, ij ba. Mike ej ba. Joseph Power, Michael. Iọkwe. Ṃool ḷọk tōḷọk Billy Ekis. Emān sien kine Sakardan Wau, Wau Census Post. Origin, Wōnbōro Mankau, Soketake Mankau, Teliran, Origin Kauros. Rasi Sokon Selo, Teka Sasi, Sokon Kasa. Ear jino anjọ Mau, anjọ Kismet ekanooj. Eo kapin, eo ilo Census Post. Ekakan kajin Kōsānō ej bōk sasio. Eupene Sosiko. Ekakan Sarsāḷọk Kumasi Sokon Omoson Mat. Eṃṃan sansal in Imo im sansal Peita. Taimo. Ba Imo me sasing in lale. Ñe wiawita ñan ke kọkono me sas koros Sosiko. Im kareta Rasi Sokon Makwin sasing Wiali Post. A sasing Sokose. Imo rej sasing. Iba ta me raṇ ṃweo Sosiko. Raṇ me raṇ, raṇ aute wōsakis kọkono. Tōpa Rasi jet bōkbōk ke kameḷeḷe bōk sasing, an alen jet bwil Rasi. Tōpa Imo raṇ Sokon Joseph in sasing. Kanekila, ta me en mine Taimo. Ñe wōnātik sas koros, kōpeñakin Kumasi Sokon Omoson Mat. Kumasi en kakōṇaan kōjkij Kumasi anjọ. Naan Kumasi ri-rọọl kōn Omoson. Bwil anjọ. Kumasi en kakōṇaan kōtete Kosanti Kauro. Oñ sasing Sosiko. Kauro kajin Kōsānō. Bwe sasing eo pād Sosiko. Bwe sasing kakōṇaan kile iaṃōṃōn Kauro eo kajin kubwilōk sasing. Aute en. Sokon Mappō me naan Sokoseta. Kanōknōk ḷọk jān Bajjero. Ej kameḷeḷe bwe Sosiko. Sasing koros. Me ato Sosiko. Sasing an kōn Ijjājen anani an bubure. Tōmejej Omna Okoro me Sasal Moses me Josko. Kapilḷọk wāween rasi joñan Livai. Ñe naan in Pepita. William Nolly. Naan in kawōlwōl ta me naan in ba. Ensepkita. Ej William T. Momojen Nani. Ensepkita, itan Kajjo William T. Ilo tōre in, ilo tōre in, eklejia an ṃaan. Amōñai emān season, eḷaññe joñan ṃōṃōj Livai. Ṃool, ṃoktata ñan kaṃṃoolol, ñan kaṃṃoolol ñan ro renaaj Livai. Ṃōṃōj Livai, kapinki ta ṃōk kajin wiaer jañ Nisilo, Niepako, Ioelmej. Eḷap kaṃṃoolol ñan koṃ kōn jinoin ami itok ñan eklejia in, tok ñan kiiō raar jañ tok ñan kiiō, ekein. Ta ṃōk kajin wiaer, wia kaskuul, open wia kawōj. Limmen peṇe naaj ṃōṃōj. Ñan ṃōṃōj, ñan ṃōṃōj. Aolep men ko ṃaar raar loe, men ko ṃaar kōṃṃane im raar loe, ej juon men in ekkatak ñan er. Jisuteka, wia kabure in, wia mēkōt bwe en kab kōjjaḷ ta kapilḷọk. Kauno ṃōk kajin kōjjaḷ mēkōt ko, osepi kameḷeḷe. Im ej ba tōpuk, fine, koṃ, joñan koṃ ban ṃae kajin wia. Ejjeḷọk juon naan, jerọwiwi, kōn maroñ kōṃṃane bwe en kōkōṇaan kōn eṃṃan kein ṃae ko aō ñan kōm. Ak Anij wōt etal bwe an jerọwiwi. Bwe kaskuul, ṃae kajin wiaer, kiiō, ṃōṃōj Livai. Jepaan Renaissance, jañ men ko. Limmen peṇe, open Sōwastōk. Itok in ami jān aelōñ in Livai, ej juon men eo me aolep. Kōnke ilo aṃ loe jerbal kein, kōmij aikuj in ekkatak jāne. Jepaan in Pekmaki, Joe Jerkan Cox. Me jepatoon wia ñan erein anjọ, ṃae kōjkōj kōj. Bōlen, ej ba, ñe ewōr men eo koṃ ar lo ke ejjab lukkuun jejjet, ak koṃwin bōk im joḷọk jekane im jab ḷōmṇak kake. Jej kōmeḷeḷe, patoon kōmeḷeḷe me Kauno kajin masani. Kauno me, jeḷọk, Kauno me kōsab. Im soldier kein ban bōrtak, Stephan Kamelele, kōṃṃan kaun. Ej ba, kaun eo, Anij ej eo ej itok, āinwōt itok tōptōp, im Anij eo ej pād ijin im wōnṃaanḷọk koṃ. Im ñe ewōr likjab, ebar joḷọk bōd. Stephan Kamelele, kōṃṃan kaun ṃañi Joseph Keith Nichols. Kōsaan in kaun eo, Kamelele, Stephan Wiarajkak, kaun eo me bar kōpaaik ta eo Stephan Wiarajkak, Joseph Keith, Stephan Wiarajkak. Ej tōmak ke koṃij, āinwōt eklejia in, ejjeḷọk men emaroñ kōṃṃane. Ñe, āinwōt ñe ejjab Anij, ak ñe epād Anij, ak men otemjej renaaj eṃṃan. Ij jab ṃae ippa kajjioñ wōnṃaanḷọk Pete Koros juon ṃōjjọ in naan. O Constantina a juñal kapiñḷọk. Ij kajjioñ piñḷọk koṃṃool tata. Ippa inaaj kōjeṃḷọk ilo aō kōnono jọteen kein juon naan me eḷap aorōk ilo kajin an aer im ej letok ilo kajin Ṃajeḷ. Im kanooj in eṃṃool.